Governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria preokupa jestaun merkadu iha kapitál Dili, tanba ne'e sira hala'o ona reuniaun koordenasaun servisu ho administrasaun munisípiu Dili, hodi diskute kona-ba jestaun merkadu no mós negosiante sira ne'ebé hala'o negósiu iha dalan públiku. Ministru Komérsiu no Indústria Filipus Nino Pereira ba jornalista sira, wainhira hala'o enkontru ho Prezidente Autoridade Munisípiu Dili iha salaun AMD Caicoli dehan, nia hala'o reuniaun koordenasaun servisu ho Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, hodi ko'alia kona-ba jestaun merkadu no fa'an-na'in sira iha dalan públiku. Nia dehan, aleinde hala'o enkontru, nia mós hala'o vizita, hodi kria liña koordenasaun di'ak, nune'e bele hadi'a jestaun merkadu, no estabelese merkadu atu fó tratamentu dignu ba vendedór sira. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Guilhermina Filomena Saldanha Ribeiro esplika, Ministru Komérsiu no Indústria mai vizita administrativu Munisípiu Dili, hodi ko'alia mós kona-ba situasaun iha sidade Dili. Nia dehan, lei la fó dalan vendedór sira fa'an iha dalan públiku, tanba Dili presiza organiza. Maibé Autoridade Munisípiu Dili labele organiza sidade Dili sai organizadu, tanba vendedór sira lakohi koopera ho governu. Jenice da Costa, STL News.